Bangus. Kapila ganin na? Ito na, bin kilos yun. Sa kila. 90 lang. Ayaw ka lang. Sa kila. Kilo na lang. Ay, buslot sa 1.8. Diyan, kano dyan? Pa 40. O 30 lang. Barakuda. Sabi this 20. O 20. Ano yan? Sipon. Ah, ipon na. Ipon. Galit niya, boy. Ipon. Sikwenta lang ko saya no nga. Sipon na no. Araw 100 no nga.